ลาย5-15 คนแล้วจากนั้นก็เป็นการป้องกันภัยซึ่งเหมารวมนะพวกกาดพวกอะไรทั้งหลายด้วยเนี่ย50-150 คนสุดท้ายก็จะเป็นพวกฝ่ายดับเพลิงพวกฝ่ายฉุกเฉินนะผู้ที่เป็นพื้นที่ทั้งหลายแต่รวมแล้วเนี่ยประมาณคิดว่าประมาณ700 คนนะในโรงไฟฟ้าดวงครับอันนี้ก็เห็นนะว่าก็จะมีอยู่3แบบที่สำคัญในโลกเนี่ยที่เราใช้กัน440 โรงในปัจจุบัน61%ก็จะใช้เป็นประเภท NAGRA นะครับ Pressurized Water Reactor อันนี้ก็มีความแตกต่างกันนิดเดียวนะครับแต่นี่จะเป็น2ลูกนะลูกสีเหลืองสีแดงอันนี้คือจะเป็นลูกนิวเคลียร์นะครับน้ำนะฮะความร้อนในหม้อเรียกเตอร์เพรสเซอร์ก็ประมาณ500 องศาขึ้นไปนะครับก็จะทำให้น้ำกลายเป็นไอแล้วก็เป็นความดันสูงนะครับแล้วก็จะไปแลกขาดแต่ในลูกที่2ก็คือสีฟ้านะครับก็จะทำให้น้ำในสีฟ้ากลายเป็นไอกับวิ่งไปสู่เชื้อรานะครับแล้วก็ส่งจิวเวอร์ให้ไฟฟ้าต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวข้างล่างก็จะเป็นการชักล่างสุดนะการดึงเอาความร้อนออกไปทิ้งนะครับจากคอนเดนเซอร์นะครับอันนี้ก็เป็นลากออกไปแล้วแต่ว่าจะเป็นโลเคเรด้านหนึ่งนะหรือว่าจะเป็นกล่องฟันเป็นกล่องไอน้ำที่เราจะเห็นเป็นภาพนะครับจะเป็น2แบบอันนี้ก็คือ61%นะครับใช้กับที่ดูดีสภาพต่อไปอันนี้เป็นแบบที่2 21%เป็นแบบ DWR เป็น Wiring Water Reactor นะครับอันนี้จะเห็นนะเป็นลูกเดียวอันที่เป็น2 ลูกเป็นลูกเดียวนะครับไหลวนไปนะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหญ่นะครับแบบนี้อาจจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างง่ายกว่าที่ดีและตัวที่ดีครับตัวแบบที่3ครับแบบที่3เป็นแบบของชื่อ Can Do นะ Can Do เป็นแบบแคนาดานะ Can Do Reactor แบบนี้ก็ใช้ประมาณ 10% ในโลกเราก็ประเทศแคนาดาเป็นผู้ให้กำหนดแล้วก็มีการใช้อยู่ทั่วโลกนะครับเป็นแบบHeavy Water ต้องแค่น้ำบนหนักแล้วก็เป็นเชื้อเพลิงที่เป็นเชื้อเพลิงประเภทไม่ใช่ว่าอยู่เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงอยู่ในธรรมชาติได้นะครับคือไม่ต้องไปเอ็นดิชครับอันนี้ก็จะเป็นภาพสุดท้ายนะให้ท่านเห็นความแตกต่างว่าถ้าเราอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยก็จะมีต่อไปตอนนี้เราเห็นอยู่ที่ไอน้ำก็ทำความชุ่มชื้นให้กับบริเวณของเราได้นะครับแล้วก็ถ้าว่าการใช้โรงไฟฟ้าข้างทะเลก็จะสามารถที่เอาน้ำความร้อนเนี่ยไปถ่ายเทให้กับทะเลได้ก็จะเป็น2แบบที่เป็นชาวนะครับแล้วก็ข้อต่อไปสุดท้ายครับก็ขอบคุณครับอันนี้ก็คือโครงการโรงไฟฟ้าในประเทศสวัสดีครับการนิวเคลียร์ก็เนื่องจากว่าเรามีเนื้อหาเยอะพอสมควรนะครับก็เลยขออนุญาตเบรกไปด้วยแล้วก็ฟังบรรยายไปด้วยนะครับในลำดับต่อไปก็ขอเชิญมิสเตอร์เคนชิคาคุโปรเจกต์แมเนเจอร์ของ NAGRA National Cooperative for the Disposal of Radioactive Waste สวิตเซอร์แลนด์ครับการเรียนที่2นะครับก็จะเป็นการวิทยาชนKenichi Kakuในหัวข้อการจัดการกากกังวลสี Now I would like to start the second special talk by Mr. Kenichi Kaku on the topic of radioactive waste management. Thank you very much for the introduction. Good morning, everybody. My name is Kenichi Kaku. Please call me Ken to make it easy. It's my great pleasure to have an opportunity to speak to you today. And I'd like to firstly say thank you to ASCON
the president of CEDT, for organizing today's lecture. I would also like to say thank you to Suda, who from Chulalongkorn University, who kindly took care of all the preparation here on the ground. Thank you very much. I'm originally from Japan, but I've been working and living in Switzerland for about 8 years. And in Switzerland, I work for a company called NAGRA, which is responsible for disposal of all types of radioactive waste generated in Switzerland. Interestingly, I recently heard that NAGRA also happened to be the name of a famous actress in India who is quite popular. That probably explains why we have so many internet users in India logging onto our website. For the last 2 years, we welcomed a delegation group from Thailand to our underground research laboratory, the Grimsel test site. And the purpose of the group's visit was to study state-of-the-art activities on radioactive waste disposal in Europe. And I had the honor of guiding both delegation groups up to Grimsel test site. At that time, I mentioned that I will be visiting Thailand in December, and I told them I would be happy to give a short lecture on radioactive waste disposal. And after the visit, ASCOM was very kind to coordinate with many organizations to set up this lecture. I'm very grateful for their work. Okay, so I would like to start my lecture, but to make it, I will move over. Okay. Today's topic of my speech is radioactive waste disposal. Main issues and current status means what are the problems and where we are with this issue. Before I get into the technical presentation, let me briefly introduce myself. My name is Kenichi Kaku, as I mentioned. I have Japanese nationality. And my educational background is civil engineering. In particular, I studied hydraulics. And in terms of the work experience, I started with my career as a researcher on hydraulics at a research laboratory in Japan, one of the Japanese construction companies. And I worked there for 6 years, and then I moved to the construction project in Japan, Hong Kong, Indonesia, and Singapore. It was about 4 years experience for me. And then I started working on radioactive waste disposal project, starting with RWMC in Japan, Radioactive Waste Management Center. And then I moved to NAGRA about 8 years ago. And since then I've been working for NAGRA in Switzerland. So I've been working on this topic for almost 10 years now. Just to add some personal information about